Namsung hi ve leu chun, phat te chan khol khol leu chun, tu chunga chance chu eiho khang ahi, adeh a. Ipu ipau khang a pat a na kap, na kap jing u. Kuki country nei sao jong, eiho min a umdoh thei lou chu. Hia tu khang a hi, masanga chu Kuki chu min a ina he jong leu, British ten ina he jong leu. Tua athah beh a, Uisu, sorry, Esan Meitei te jeh a athah beh a Kuki hung ha popular kit chu. Kipa dan hi. Guhcha na. Hello guys, nabonchauvin nilhah pha. Guys, kati teng na ja nom ji hiuvin na. Hello, sopite ho. Nabonchauvin jan pha. Tuni khoa hi, ipi in sei diu tam tile gamtin gamtang in sei khom diu ahin na, namsung level thu vang kisei lou ding ahin, ipi jongle amasapen a Tony Sangboi channel ve jing ho, muntin gamtin a subscribe na bolpeh a lunglut tah a ka channel ve jing ho jouse koma kipa thu kahin sei e. Chule tujan phat chan geiya damna eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tujan a hi isei diu hi ipi ham tile, sei ding chu tam mama jeng in na, ahivanga chu igeldoh doh in sei kit diu ahin, angai nom nom in na ngai uvin lang. Eidem thei thei in comment in dem kit uvin lang. Eingai lulun share bol uvin lang, ithusei ho adih lai um a le na khat le ni a dinga. Tichun, eidem jong um ding, eiseipha jong um ding mong, eipahcha jong um ding, eimu peilou jong um ding, vannoi leiset chu hiti ahi bou in na. Pathen in sem tila pat a lou thei lou ahi chu um dinga ana sem hi. Lah dan them utin, ken mi kahin dem kom um maithei, nangho jong neiseiset kom um maithei, imacha kahi lou vanga chu, ituma neimu jeh uva chu, chong chu khoh kasa pon, amelse behseh na ikihou ji teng lou comment ho sem ngam ngam jong ahi ji pon na. Remove bol ding la, dan toh kitoh kit lou na. Chu mi lungtheng kahi iti a le, comment hoilou min, imi hina toh kitoh lou a, in dem kha jongle, chong koi ding jeng iti pa kei lunggel ahin. Jousen sim in tin hijongle, itoh chun ipi ham mipi mu dinga phachom pa chu. Henge tuni khoa hi, janlhah dunga kahin thusei ho, ajat jat na hoimo tah tah ahin dem, pastor evangelist ho adu dan a dem a nang ipi ham nei tiu hin. Na ka video na vet chai lou jeh uva hi chon hin sei jo hin, nahon, ase lai lai kiti ang la ngaimo lai lai chun, na ngai kha u jong hi maithei ahin na, sopite ho. Henge, sopite ho tu hin, tukum hi ivet na ahile, ningkum sangin ti jong ute, gal le tol umna hi Jiribam lang ahin, Moreh lang ahin, hoilai jouse ahin, khohse deu deu jengin. Ahinla tukah lah hi mi konkhat te dinga chu, konkhat te mi konkhat lunggel dinga chu gal hi umlou hitam, ahiloule tabang maimai a hi Kuki Meitei gal hi kichai jeng ding hitam tia hi kingaise tah a, puna tah a na asopi asanggam ana thi ho, thisan lonna hi mohseh hi ditam, ahiloule Kuki ten gamtum kimu lou ding hitam tia kingaise tamtah midang, isopi ho, amolemsa ho family te um ding katahsan in. Hiche jouse jong chu ahipoi, ima jouse Pathen thilgon ahi. Chule, Jiribam lang jong ha athip me kati ngam pon, Kangpokpi lam jong athip me kati ngam pon. Tuchung hi, ave leu chun lhakhat lhani masanga chu khui jeng ahin na kibolchah dan u. Kipa um pen tah chu Pathen in eiching jing uvin, athi amang kitha kimat eiho kikah chom tu dinmun hin athip tan na. Mabana ipi hung lhung ding ham ti vang chu kaha het jou pon. Kipa umna pen tah khat chu, Lamka sunga jong ichi le iva le na ho, ahiloule Tuibong lam ahin, New Lamka lang ahin na. Hiti chun, setna imacha um tapon, lemon tea coffee ho vel kidon khom thei, Paite pa nang Thadou pa, ama pao a ho, Thadou pa nang Simte pa, Paite pa, ama pao a kihou, hita chu peace thena kium hitan Lamka sung, anom mong mong tan, adia Lamka sung hi ikito teng lou, district danga cheng ho, Kuki chate ha, kipah mama jiuvin, adia Jiri lang Kangpokpi lang ho, ipahcha mama jiuvin. Lamka hi, thinglhang mite dinga London khopi bang jeng ahi, anop dan dan, alet dan dan hi na, mihem tam dan dan hi. Nahet nom leu, gal le tol masanga nahet diu hin hung kha hon. Gari jong ha lampi a ong thena kiche ji hin. Christmas bazar ni bang jeng tan tu hin na. Jong chu chu Pathen phatthei bohna khat u, Meitei te ta lou thei lou a kikhen u ahi ta a. Pathen pan Lamka sunga ha kibom jeng dinga eikoi u ahi tan. Masanga chu, New Bazar a pat a Tuibong lam ijot ding jong le, minute 3 minute 4 a kilhung ji hin. Tua vang chu, 10-15 minutes kijot ta chu. Bangalore, Chennai lah ho pang jeng, traffic jam suh jeng. Nom mong mong tan hiche hi kingaise pou hitin, mi itam be uve, ipung uve tina ahi jeng in na. Tuchung gal le tol a hi Meitei esan te ta damsunga chengkhom kit talou dinga hung jamdoh sopi u nao alou thei lou a. A in mun alou mun crore crore pati man hin dalha ho jouse jong ilungset uvin, amaho jong hi. Ai sunga um lai uva, nomsa tah in um jong leu tua hi genthei athoh mai thei hi, eiho bang bang ahi jeh chun. Lamka sunga hin. Thil nam kikhenna, pao le ham a kikhenna um pon, anop lheh. Anopna pen khat chu chu ahin na. Jongle kah lah lah bazar sung lah a hung viral ji ho, ipi ham, eiho hi pao kiheto te ahiuvin. Vaiphei pa ham, Paite pa ham, Thadou pa ham khat chu neo khat, amaho personal a kilungnop mo mana hung kidel kha u le mi jouse hin i viral sah pai pai jiuvin na. Tun lai in amaho tribe na attack na ti tabang a hung lengdoh jin chu chu district dang a na cheng hon amu teng lou apunat jeh u hin hi ahi. Tu dinmun a hi i vet le vang chu chong chu um be tapon, chule VV ho ahin, Samsa ho ahin, kikal a sun le jan a aji acha insung mi aloi agol dalha frontline a pang ho amasapen in jan hi ve. Tu jan a hi ga nung vet vet a thil chi dan ho hi. Tu lha ni lha thum sunga hi, nangho lunggel a helou ho, thu ha khol gil lou ho dinga chu. Helou le frontline a mi umlou hitam, iti dan a cargo uniform kivon a bazar sunga vah ho kimu be lou hitam, alou le gal hi tabang mai mai a kichai dam ti lunggel hi inei mai thei ahin na. Ahipoi, tua Meitei te ha got a kigo, tu athip sunga eimite jong Meitei ho sanga ha got a kigo in het nom. Se a nu pa ngai a frontline a mitlhi kithi a kum mei kichoi jong um ahi. Tua hi i het diu ka dei dan. Khopi a i um teng kho kei phalou, nang jong kei jong hitia chu ahi dan dan a mi nomsa banga i um chu i kitol le le uva na koi lou va. Frontline in lha khat na khat vei vei beh ka mu lou chun, ichan a gal i nei u ham ti pa na lung uva hung kilang tha kit ji dei. Tia Jiribam lang ho jong khu tua athip pet ahi vang hin Meitei te hin eimi kho toh kinai ho in camp kisem uvin na. Loupi tah a camp kisem uva hitia chu. One, two, three, thai bol cha go nong hi mai thei. Ahivang a chu Pathen in eipeh u Kuki chate gam ho, Jiribam kom lah lah ho. Tia vengdoh dinga mihem hi aum jing jeng nalai in kipa um lheh jeng in VV jong i nei jing uvin na. Koima in, a in langa nung che lou, gam danga jamdoh lou a pang jing u ahin. Jiri lang ahin, Kangpokpi lang, Moreh lang, Sugnu lang. Tia gol ju le, tulha dede chu gol ju kit, weather hoi kit lou, hitia chu suhsa um lou ahi, kho na kichai jeng ahin na. Vang phat dan dan eiho hi, India a tua Kuki le Meitei gal hi. Bomb a kikap lihna, lena pat a, bomb hung kisam a, mi alom lom a thi jeng i um be lou hin. Net nom lou, Burma lang na mu diu hin na, Chin Kuki Mizo te thi dan ho, Burma government ichan a got na ipe uva, bomb aman cha uva, hitia, a family, family a imut lai tah thi jong um ham tia. Na mu diu ka tahsan. Ahivang eiho hi tua North East Kuki chate umna hi, i gal u hi ve leu chun, gophel a ga kigal kap bou hi tua hi na adih chan a. Gophel kiloi sal tela in ga kikap, akha kha lou kidon talou, vacha kikap bang bang i gal u hi. Noise thei ahipon. Ahivang a chu, a hinkho na mol lemsa i sopite ho, a insung mite diu hi gel leu chun, ichan a na ham na. Adeh a gamtum i mu lou kha diu hi, phatecha lunggel nei hon, lunggil tah a gel hon. Apunat pen chu gamtum i hin mu lou kha diu, tu chung asat lum pen a Kuki Meitei gal a. O, ka thisan lon nau mo se ahi tam tia. Lunggel gel ho lungset um lheh jeng na. Thei lou thei lou hin hijongle, eiho thu ahipon, Pathen toh eiho kikah hin. Pathen koma ha thum a i thum uva, i cha i nao teu duty bol, galkap a thasetna la kana lou ding. Ti gal i mu diu ham na, kap lou hila, thisan pot lou hila. Khat chu hin hi ahi, i hetthem diu hin, tu kah lah hi, lamkai lang hon mang phatechan plan agong uve ti hi, akijan kipa um behseh jeng in na. Plan agong uve kati pa, silang gel hih uvin lang na, guys. Comment a jat jat nin ho jiuvin lang kipa um lheh jeng in na. Ngaimo tah tah eiho ho jong ka welcome in, kipah tah ngailut tah in houlimpi ho jong ka kipah ji lheh jeng in. Nam sung hi ve leu chun, phatechan khol khol leu chun, tu chunga chance chu eiho khang ahi, adeh a. Ipu ipau khang a pat a na kap, na kap jeng u. Kuki country i nei sao jong, eiho min a umdoh thei lou chu. Hia, tu khang a hi, masanga chu Kuki chu min a ina he jong leu, British ten ina he jong leu. Tua athah beh a, Uisu, sorry, Esan Meitei te jeh a athah beh a Kuki hi hung ha popular kit chu. Kipa dan hi. Gucha na. Twitter X i lut jong le Kuki, Kuki, Kuki kimu mu jeng ta chu. Chule ka ga sei be nom chu gamdang a, tu chung gal a, Manipur a, i umna sung a lekha sim jom thei lou ho, gamdang a nanu le napa te jong genthei tah lekha sim a na sol ahin. Nangho sappao, eiho sappao them ho beh hin. Phone na choi tei diu hin. Na ha pan na toh thei pen. Vannoi het dingin Kuki hi su popular uvin lang. Vannoi mipi te het dingin na. Ajat jat thu sei uvin lang, lungna tah in sei uvin lang. Meitei ten eibol dan a khuti khati hi tin lang post leu chun adih pa chu. Hin nong het ding, ating la UNO in vannoi nong hin het ding hi ahi. Kuki hi popular hoi hoi jeng ahitai tua. Even Meitei te i melma teu hi vang a, amaho hin Kuki, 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 refugee ti jong kipa um a lang khat na, kipa ding ahipon hijongle Kuki sei na, Kuki seidoh kha jeh uva kipa um a. Kuki helou ding chin chin mi vom ten Negro te jeng hin nong het na ta tua. Noi leiset na. Kati le nom pen chu khangthah Chennai, Bangalore, Delhi, Mumbai a lekha sim ho jousen nong. Kuki min in pang uvin, pan uvin lang. Na melma teu Meitei, Esan te Meitei boche ho hi. Phatechan sumin se uvin lang, adih lou nau chu. Adih lou nau chu, phaten phung jal leu hen. Nikho khat le Pathen in nang, o, Chate he o ta taona hin man uva, lunglut tah kei hin bel uva gal akap ma kave jou tapoi. Tun vang Meitei esan te toh, Meitei mi chavai, mi lungthim se te toh ken mong mong tange ta. Pathen in lampi hin gonpeh diu katahsan in kakinem in na. Neo pou hitin, gal kap theilou, mobile phone choiya gamdang a um ho, lekha sim ho hung ha pan uvin lang, ho sap pau, vannoi pau he na hita. Kap hon kap tauvin te lang khat na. Kuki thu hon ha te i the jal diu. I them chan nau he. Ha sei be hi jong leu hen, Meitei te them mo na sei mai mai jong leu hen. Vannoi na hin het be ding katahsan e. Ka nam mite ka tilkhouna nom pen chu. Ka ve leu hen, tu hin mi aja aja i thi tauvin na. Mabana i tu i chao khang a i thi be nom kit lou le tu chung he. Ate khang kati poi. Ima jouse lamkai thu mang u hitin, Pathen geldoh u tin gal kap leu hen. Tu chunga sat lum pen a i phem khat be vang a, i mu diu a neo len i tahsan i kinem ve na, TC a du da ka hepon, Kuki len ka hepon, country ka hepon. Pathen in akoisa pa i kimat doh nailou ahin, i kikap, i kidel doh nailou ahin, che i mu kahse uva. Ha del a i del diu, kum 4 kum 5, i sei dan, Meitei te toh kikap ding le, pangngap cha i um diu ahin. I nam lamkai ho ha dem behseh pou tin mo, hai mipi ding gel na ai ta ne la cha ho lou va, YPA, KKL, KSO, ZYA, pat ta cha kithu khom ma gu cha mo ahin, pan a la u ahin na, sopi te ho, chi khat chu ahin, tu dinmun a ga ve leu chun, gal hi athip tai ti thei lou cha. Meitei te hin mi sang sang in training achai chai jong ta. Mo a hung viral chet chet jeng. Nasat dan dan u hi, alang khat a pachat mai chu. Ei suhbei got mong mong u chu mo hin. Ahivang a Pathen in Kuki nampi ahin tunsang cheh cheh ding, phatea pan i la u. Phatea pan la lou uva eiho le eiho kikah kitha to kimitthip. Phung le chang a kikhentelna um jing lou vang chu. Hoilai gam tum ma la a. Dam panga ho i kibil gam diu chu theng pen. Hetman la hi nang ka thusei chu na. Kitilkhou dinga ka sei hin. Gamdang America, London a um jong i tam tauvin. Delhi, Mumbai a um jong i tam tauvin. Lekha them tah tah jat jat service mu lou. Lai jong i mu uvin. I cho jouse olmo hih uvin nang phatecha Kuki nampi min a pan na la jing pou na. Kap hon ahin kikap doh ding Kuki land ham, Kuki country ham khat na. Na chan diu, na mu diu um sa ahin. Pathen media langa pan hong ha pan pang u hitin, tin Kuki thu sei phong leu tin vannoi het nin na, i dih nau. Meitei te thim mo na. A sen sei leu hen. Ni khat le Pathen in i tao nau, in subulhit pe te te diu ka kinem ahi. Tujan hin, gamtin gamtang i sei khom jeng uvin ni khat ni vel a ka thil post ho, ka thil thusei ho chu. Ngol na hi ham, aching na hi ham tia hethei lou nom mai thei ahin. Pastor evangelist ho ka dem na hi pon, ka la hin dem ho chu ka kipah e, alou thei lou ahi na. Ka sei khel na lai lai chu, mi ngai mama da chu nahon, na ja khau hin tin. Video chu lhung kei na vet lou jeh uva chu, khamthei thu kan sei ho, pastor adu dan, atoh diu na khet pou ka ti ho chu. Nahon ase langa na la u hin, video chu ve chai kei lou jin, ipi ka sei ham, ipi ka tup ham na het diu hin. Nge chong chu thu chom e tan tin, tua hi ga ve leu chun, Jiri langa ho khu lhani tabang hi. Ta khu state khat na khu na state khat chana anchang ga kipo ahin na, lungset um mama jeng. Jiri tui pal kai kai uva Assam langa ne ding ration ima ga kila u chu. Lungset um dan dan ahin. Jou hi ta lou u chu. Lang khat na Kangpokpi lang ahin, langa Lamka khopi ahin, la ho hi. Mizoram ahin, Nagaland ahin, supply imu thei ahin. Jiribam langa hi, eimi alhom lheh vanga hi. Alhom, eimi atam lou vanga hi. Neh lah na di hahsa ta chu. Bek bek a la panpi na mu jou. Tam va, masanga nikho tha 450 lou hong to, 200 ni ang ni jou ta lou hi tiu. To ding um ta lou. Kei la thi jeng thei ahi ta. Tina Tripura gam Shillong adu ta ho panpi na. Ineh khompi jeh a kilhamon jeh a ta kihung dan. Na guys, dei hin thase pou tin nampi a ding hin, chan pang na jing. Oh, gam tum imu diu, imu thei diu a iphem poimo, eiho sunga ikito diu, chamna iumsah diu, lungmonna iumsah diu, galkap ho isuh lunglhai. Lamkai thu iman. Lamkai thu le le man a jong thil hithei. Lamkai hon jong atong ho, akap ho thong iman. Hijongle kikhen chomna um tapon, igam sunga nomin kithatona ho ahung kijah ji teng, akingui deh ji in na, lungsung mei bangin asai jeng ji in, numei chapang jah dingin nung hahsa ji. Hapta masa a thilsoh bang chu na, deh panga thi kil kikhen lut koi hi kei nailou, tu chena, nat um dan chu. Ta be lama numei chapang po nahin viral sah uva. Ahilou po hi nahi sah u. Chu thu hi, tu dinmun a dinga nonsense, thu lah lou. Apan pang u tin khopi sunga jong khantouna jat jat ahung kibe lap jeng in na. Kipah lheh jeng e, jeng e gamtin gamtang kahin sei chop jeng u hin kasei khel um mai thei. Tun kha ka thusei chu. Thupi le nasah lou mai thei jeng. Ka lunga hung kilang chu kahin mo sei jeng hin na, guys. Jongle ka channel vechai jing ho jouse ka kipah e. Oh, ka kichate. Ka gam a um ho jouse. Pathen in Nang tu chung gal a hin athah ben kigel doh u tin, gam tum imu kah seuvin kap jeng u te, kithokhom jeng u te tia kahung tao ahi. Kakipah e. Nabonchauvin jan pha.